Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҩышықәса ирылагӡаны Очамчыра араион аҟны ҿыц иргылахоит абжьаратә школи ахәыҷбаҳчеи рхыбрақәа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аусурақәа рцашьа гәеиҭон иахьа. Аԥсни Урыстәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟнытәи аҿар арра-патриоттә ааӡара иахысуеит Бамборратәи ар рбазаҿы. Иахьа иаатит асахьаҭыхыҩ қәыԥш Милана Гәарамиаԥҳа лҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иахьа Очамчыра араион даҭааит. Иара ицын аҳәынҭқарратә ргыларатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Беслан Барцыц игәеиҭеит Ҭхьына ақыҭан абжьаратә школ ахыбра ҿыц аргылара шымҩаԥысуа. Иара убасгьы, Очамчыра ақалақьтә хәыҷбаҳча аҟаҵаразы аусқәа ахьынӡанаргахьоу. Иааидкыланы, араион аҟны изҿу аргыларатә усурақәа рыхә бзианы ишьеит аԥыза-министр. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Ҭхьынатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵон 300-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Аиааира ашьҭахь иҩеихагылак иҟаз ашкол ахыбра амца ацраланы иблит. Иара аиҭашьақәыргылара алыршан жәларбжьаратәи агәыҳалалратә еиҿкаарақәа рымчала. Уажәазы ақыҭаҿы аҵара рҵоит 85-ҩык аҵаҩцәа. Акыр шықәса раԥхьа аремонт зызуз ашкол ахыбра аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Ахыбрақәа кылсуеит, ибааит, адашьма ашкол арԥхагақәа аман. Убри иахҟьаны имаҷҩым зыхшара ааигәа иҟоу ақыҭақәа, мамзаргьы Очамчыратәи ашкол-интернат ахь аҵаразы ииазгаз. Ашкол азҵаара Ҭхьына ақыҭа анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи зныкымкәа ишьҭырххьан. Убри инамаданы Аԥсны анапхгара иалдыршеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны ашкол ахыбра ҿыц аргылара ахацыркра. Изҿу аусурақәа хыркәшахароуп 2019 шықәсазы. Анаҩс араҟа аҵара рҵарц рылшоит 120-ҩык инарыцны ахәыҷқәа. Иҩеихагылак змоу ахыбра ҟарҵоит ҳаамҭа иақәшәо астандартқәа рыла. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аусурақәа рымҩаԥысшьа игәаҭо еиликаауан ауасҭацәа еиҵазырхо ҳәа акыр ыҟоу иҟаму. Аргыларатә усбарҭа аиҳабы Лаша Быҭәба аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит русурақәа аанызкыло ҳәа акагь шыҟам, аус зуа руалафахәы ианаамҭоу ишыршәо. Убри аан иара иҳәеит аус зуа реиҳараҩык аҭыԥантәи ауааԥсыра шракәу. Иара убасгьы аусурақәа ирыдрыԥхьало атехника Очамчыра араион аҟынтәи ишаарго. Ишыжәбо еиԥш, ҳахьыҟоу ақыҭа, Ҭхьына ақыҭа аҿы ари апроблема дуны иҟан. Иахьа ахәыҷқәа зҭаауа ашкол аҭагылазаашьа жәбоит, иманшәалаӡамызт, убри инамаданагьы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иагханы иҟан. Иахьа ашкол адиректор ишылҳәаз еиԥш, 70-ҩык инарзынаԥшуа иҭоуп, аха абри ашкол еиқәыршәаны аргылара аналшахалак, агәра ҳдыргоит, абра иахьа ахәыҷқәа абри ашкол иавганы изгазгьы зегьы абрахь издыргьежьуа, иманшәаланы ианыҟалалак аҭагылазаашьа. Ишыжәдыруа еиԥш, аинвестпрограмма инақәыршәаны абри ашкол анаҳарбозгьы убри акәын хықәкыс иҳамаз, ихадараӡоу усуп, избанзар ҳаԥсуа школқәа аныҟамла, ҳаԥсуа бызшәа аныҟамла, ҳқыҭагьы аԥеиԥш даара ицәгьахоит. Убри азоуп абри аҩыза аусқәа напы задырку, иахьа ижәбоит аргылаҩцәа русушьа. Аинвестпрограмма иарбаны, планны иҳадуп ҩышықәса рыҩныҵҟала аргыларатә усқәа алгара, нас абри оснащение ҳаззырҳәо маругала реиқәыршәара, ҩышықәса, ахԥатәи ашықәс азыҳәан сгәы иаанагоит абра, ишырҳәаз еиԥш, абри ашкол аартырагьы алшара ҳауеит ҳәа, гәаҳәара дула ирыдыркылеит ақыҭауаагьы, ари ҳа иаҳуалын, иахьа абас алшара ҳауеит аргыларатә усқәа рылагара. Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы Феликс Инџьиа иазгәеиҭеит ас еиԥш азеиԥшҵараиурҭақәа араион аҟны рыргылара аҵарааӡара апроцесс аҿы ишыцхыраагӡа дуу. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аиҳабыра, нас, Аԥсны аиҳабыра рхада, аԥыза-министр Беслан Константин-иԥа. Аиаша азыҳәаны, еиҭа ишәасҳәоит, ахәыҷқәа рзыҳәан еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам, избанзар, зегьы ҩнамлацызар ҟалап, абна ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо. Уи даара ахәыҷы иибо зегьы игәы иахәо иҟазароуп, ибла иабо зегьы игәы ҳаранакуазароуп. Сгәы иаанагоит, иара аҿҳәарақәа ирҭагӡа ианыҟалалак, абра чарак аҳасабала абри араион аҿы, абри ақыҭаҿы, абри ахыбра ихыркәшаны ҳаныҩнало, ацаха ҟаԥшь ԥҟаны уигьы рацәак хара ицарым. Анаҩс Беслан Барцыц даҭааит Очамчыра ақалақь аҿы зыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча. Иахьатәи аамҭазы араион аҟны аус зуа хәыҷбаҳчак ауп, уахь иныҟәо рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳам. Аԥыза-министр изеиҭарҳәеит сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ақалақь мацара аҟны аҭыԥ ахьыҟамыз иахҟьаны ахәыҷбаҳчахь изымцаз ахәыҷқәа 80-ҩык ишреиҳау. Араҟа имҩаԥысуа аусурақәагьы хдыркәшараны иҟоуп 2019 шықәсазы. Аԥыза-министр аргыларатә усурақәа рцашьа ахә ҳаракны ишьеит. Очамчыра араион аҟны иныҟәара хыркәшо Беслан Барцыц даҭааит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акрызхыҵуа ахлор аҭыԥ иахьықәырҵо. Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Август 15 аҽны шьыбжьон адыдмацәыс анааха, амца ацралан инықәццышәаа иблит Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭантәи анхацәа аӡәы иҩны. Уажәы аԥшәмацәа рҭынхацәа рҿы иҟоуп, хыҵакырҭада иахьаанхаз азы. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы иҟан ҳкорреспондентцәа. Иааидкыланы Гәдоуҭа араион зегьы аҟны еиԥш, Дәрыԥшьгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы аарҩароуп. Анхацәа ақәа еизԥшуп, аха ашьыбжьон август 15 рзы иаалырҟьаны иҟалаз амш цәгьа уаҩы дазыԥшӡамызт. Афырҭын асра адыд-мацәыс ҟалеит уи аҽны. Убри инамадангьы Едуард Гәымба иҩны амца ацралеит. Амацәыс иахҟьаны инхарҭа аҩеихагылакгьы блит. Абар уи шыҟалаз аԥшәма ииҳәо. 2 рышҟа ус ауан, сара шәишәиқәак аман акы рысҭоит ҳәа, инахьы аҩны ашьҭахь аказармак ыҟан, убрахь рхәы сыманы снеит. Акы рыцра саналаго аамҭа азыҳәан ақәа алагеит. Ақәа алеира изаҿыз аԥшагьы ӷәӷәаны асра иалагеит. Сызԥшызымкәа нацәҟьыԥсҳа иаамацәыст. Ааигәа-сигәа аахак шыҟанаҵаз здырыртә иҟалеит, аха сгәылацәа рышҟа, сыҩны ашҟагьы снаԥшы-ааԥшт, аха акгьы гәасымҭаӡеит. Адгьы кшеит, аха уи арахь акәым ихкшаз сыздыруам. Еиҭа адгь кшеит. Убри аамҭазы ани сказарма ыҟоушь ҳәа, аказарма ашҟа сыннаԥш, аҩны ашьҭахь алҩа ҩауеит, аха агарҭа амкәа сыннаԥш, аԥхьалагьы ақәала алҩа ҩауеит. Анцәа имчала уи аҽны Едуард ихшара имоҭацәеи аӡәгьы аҩны иҟаӡамызт. Урҭ аҩны иахызар, арыцҳара ӷәӷәа ҟалар алшон. Агәылацәеи адырра зауз амцарцәаҩцәеи ирласны арахь ишаазгьы, шамахамзар, аҩнымаҭәа изакәызаалак аиқәырхара рылымшеит. Иалаҳгақәа исымаӡақәа исшьқәаз аригьы гәылашәырҭқәа роуп. Исшьқәаз абна иаанхақәаз ауп хәыҷқәак, убырҭгьы абрахь ишьаны ирырҭт аӡәӡәаразы. Гәдоуҭа араион ахадара амаҵзура ҷыда ахаҭарнакцәа абылра ахьыҟалаз иааны уи аҭагылазаашьа гәарҭеит. Иагу иабзоу аҟаҵаразы ашәҟәқәа еиқәыршәоуп. Аԥшәмацәагьы гәыӷуеит, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, напеилаԥса ҟалар, аҩны зегьы акәымзаргьы уадақәак иаарласны иҟаҵахап ҳәа. Иааиуагьы абаа умшәан, умшәан, умшәан ҳәа аҳәара иаҿуп. Ажәлар шәашьӡыҟоу акымзарак сыхьуеит ҳәа исыԥхьаӡом. Ажәлар ыҟоуп, ҳаԥсуа жәлар ыҟоуп, цхыраарак, иахьа хәыҷқәак ыҟоуп, убарҭ ахьҭ изцәамгандаз хыбрак иныҵасыргыларц иҟаландаз ҳәа Анцәа ду сиҳәоит есымшагьы. Агәыӷра ыҟоуп аицхыраара иабзоураны ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа аҭаацәа рыҩны иахылап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рацәак ҵуам уаанӡа Урыстәылатәи арра мшынтә баӷәаза иаҵанакуаз аҩнеихагылақәа ҩба Очамчыра араион абаланс ахь ииаргеижьҭеи. Уажәы анапхгара рыӡбамҭа инақәыршәаны ауадақәа рызшахоит анхарҭа змам уаанӡа ирыҩхьаз арзаҳалқәа инарықәыршәаны. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы нхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәаразы Очамчыра араион ахадарахь арзаҳалқәа алазҵаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 120-ҩык иреиҳауп. Дара зегьы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахьынхо рымам. Аибашьраан алԥсаа дзауз, мамзаргьы ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа, иара убасгьы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аус зуа аспециалистцәа ҿарацәа. Абарҭ зегьы қьырала ауадақәа амхны ирыҩноуп. Ироуа ауалафахәы аиҳарак рынхарҭа ахәахшәаара иагоит. Абарҭқәа зегьы ҳасаб рзуноуп араион ахада Хьрыԥс Џьопуа аӡбамҭа зидикылаз 64 уада ауааԥсыра хәыда-ԥсада рызшаразы. Убри аан иазгәаҭатәуп арҭ ауадақәа зегьы аиҭашьақәыргылара шырҭаху. Хьрыԥс Џьопуа иазгәеиҭеит анхарҭа зырҭо ауааԥсыреи араион ахадареи анотариалтә контораҿы ишьақәырӷәӷәо аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵо. Иара инақәыршәаны шықәсык мамзаргьы ҩышықәса рыҩныҵҟа ауадақәа зауа ауаа дара еиҭашьақәыргыланы ирыҩналароуп, анаҩс ирыҭахоит арҭ анхарҭатә ҭыԥқәа дара ишыртәу шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа. Уаҟа иарбахоит урҭ ауадақәа рыҭира азин шрымам. Очамчыра араион иааидкылан ҳҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, ҳақалақь арԥшӡара, ҳақалақь еиҿкаара, ҳақалақь аҿы ауааԥсыра нымхакәа аҿиара, аҭбаара зыҟанаҵом. Убри азын иахьа шәзеизаҳгаз акык-ҩбак гәаанагарақәак шәаҳҳәоит, ҳара ара шәгәы шәжьар сҭахӡам, аордерқәа шьҭыхны ари шәеишәтәуп, ари шәеишәтәуп ҳәа иахьа уи ашара иазкӡам. Амала, ҳазегьы-зегь ҳхаҿы иаҳгароуп ԥҟарақәак, убарҭ аԥҟарақәа ҳазрыцныҟәозар, ушьҭан реиқәыԥхьаӡара салагоит, ҳаиқәшаҳаҭны иаҳзыӡбозар, убри амҩа ҳақәзаауеит. Ҳаибамжьар. Ари иреиҳау ҭагылазаашьоуп. Агәра шәсыргоит 23 шықәса абри зеиқәшәара зныкгьы шыҟамлац. Уи сара иаанагаӡом ҳара бзиара дуӡӡак ҟаҳҵеит ҳәа. Ауаҩы иҟаиҵо, аҳәынҭқарраҿы иҟаиҵо, ажәлар ирызку аус зегьы еилыхха ауаҩы идыруазароуп. Ауаа ирдыруазароуп, уадак, ҩ-уадак, х-уадак ауаҩы ианникыло, иара ишьҭахь игылоу, иҵегь аҵеира аизҳара иаҿуп. Ара ақалақь аҿы ауаа аус зуаз рҽырыԥсахуеит, иажәуеит, ҽаӡә даауеит. Абарҭ зегьы-зегь рҭагылазаашьаҿы уаа маакәа, ҽа зҵаарак узымыӡбо аҟынӡа абас иҟоуп. Ауадақәа зоураны иҟоу ауааԥсыра ракәзар, араион ахада дақәдыргәыӷит аиқәшаҳаҭра ианыло адҵақәа зегьы рынагӡара ишазыхиоу. Абас ала хара имгакәа Очамчыра ақалақь аҿы аҿыцынхара азгәарҭоит 64 ҭаацәара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еиуеиԥшым аҵакы змаз аҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа аартын иахьаҟа. 22 шықәса зхыҵуа урҭ равтор Милана Гәарамиаԥҳа Шәача дшынхогьы илыӡбеит раԥхьатәи лцәыргақәҵа Аԥснытәи ахәаԥшцәа дырбара. Аҭыхымҭақәа рҵаки ахәаԥшцәа ишрыдыркылази Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Асахьаҭыхҩы қәыԥш лцәыргақәҵа иахьӡылҵеит «Паноптикум», ажәа бырзен бызшәа аҟынтәи иаагоуп. Ҵакыла еиҭоугозар, уи иаанагоит ахәаԥшҩы дзышьцылам, дзырхәыцуа аҭыхымҭақәа идгалара. Ацәыргақәҵа иаҭааз иазгәарҭоз акы акәын, абас еиԥш иқәыԥшу асахьаҭыхҩы лҭыхымҭақәа заҟа баҩхатәра рыманы иаԥҵоу. Иарбан сахьазаалак акыр узырхәыцша маӡак аҵан. Ахәаԥшҩы акыраамҭа илаԥш адхалон, ауаҩытәыҩса идунеихәаԥшышьа арҭбаауан, ҩныҵҟала дархәыцуан. Абра санааи, нас, иахьада ари аҭыԥҳа лусумҭақәагьы ларгьы сыздырӡомызт. Санахәаԥшы, илхыҵуеит, дзусҭада, абас иаразнак аилкаара сҭаххеит. Илылҵуа рацәоуп, иахьа иаабо аусумҭақәа рызегь ракәым, аха иналкаа-алкаан иҟоуп аусумҭа ихаҭәаау, лаԥшыҵарыла абри ахәаԥшҩы дыздызԥхьало, акы иазҳәо, акы идызкыло, дзырхәыцуа, ҟазара злоу ҭыԥҳаны дызбоит абри ахәыҷы, илыдсныҳәалоит иахьатәи ацәыргақәҵа. Ари цқьа еилызкаауа снеиуӡам, аха сара ахәаԥшҩык иаҳасабала исгәаԥхеит, сгәалаҟара шьҭнахит, сзырхәыцуа рацәоуп. Сара исхәыцуа аҵкыс лара асахьа ҭызхуаз иаҳагьы илхәыцуан. Лшәыгақәа, аиҿкаашьа исгәаԥхоит, еиҳарак апортретқәа. Алақәа иҭылхыз уи акалашәа иҳахәаԥшуан. Блак ҳахәаԥшуан, блак ҵәахуп. Уи аҩныҵҟатәи ифилософиа аанарԥшуазар акәхап. Сгәаныла, ари ацәыргақәҵа иаҳзымдыруаз асахьаҭыхҩы дцәырҵит. Заԥхьа зԥеиԥш бзиоу асахьаҭыхыҩцәа рыгәҭа ирылагылоу дреиуоуп. Ақәҿиарақәа лаҵасшьоит, ҳара ахәаԥшыҩцәа иҵегьы ирацәаны абас ҳгәалаҟара аашьҭызхуа ацәыргақәҵа ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Милана Гәарамиаԥҳа лцәыргақәҵа 48 ҭыхымҭа рыла еиҿкаан. Лара лажәақәа рыла урҭ зегьы лзааигәоуп, аха зегь раасҭа иалылкаауеит аҭыхымҭа Аид. Ахаҿсахьа здунеи зыԥсаххьоу ауаа рынцәахәы изкуп. Иара убри азы ауп аусумҭа аиқәара аҵаны изаарԥшу. Аҭыхымҭа «Розовый кварц» акәзар, аукцион аҿы аҭиразы иқәлыргылеит. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа аӡәы уи иааихәеит 150 000 мааҭ ҳәа. Арҭ аԥарақәа хыԥхьаӡалахоит афонд «Ашана», Аслана Џьынџьал-ԥҳа лыхәышәтәразы. Еизаз аҟазацәа лбаҩхатәра ахә ҳаракны иршьеит 22 шықәса зхыҵуа асахьаҭыхҩы қәыԥш. Илзеиӷьаршьеит ақәҿиарақәа. Макьана лара дқәыԥшуп, аха лдунеихәаԥшышьа, аҟазара аганахьала абри адоуҳа аҵакы анаҵақәа аалыртратәы ҳақәҵаны ҳазықәгәыӷуа асахьаҭыхҩы дуны абас ҳаԥхьаҟа рзыҩхатәылап ҳәа сгәы иаанагоит, лаԥхьаҟа ақәҿиара дуӡӡақәа лзеиӷьасшьоит, амҩа ду иазнылаз раԥхьатәи лцәыргақәҵа абри инықәшәаланы амҩа иаша, амҩа ду дануп ҳәа абра иахьа имҩахыҵызгьы, ҳсахьаҭыхцәагьы ҳгәы иаанагоит убас иҟалап ҳәа, амҩа бзиа зеиӷьасшьоит Милана. Милана Гәарамиаԥҳа дынхоит Шәача. Лара 13 шықәса анылхыҵ инаркны асахьақәа ҭылхуеит. Раԥхьатәи лцәыргақәҵа мҩаԥысырц лҭаххеит Аҟәа, Шәачатәи аҳәынҭқарратә музеи аҟынтәи ааԥхьара шлырҭазгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 16 рзы Гәдоуҭа иҟоу Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә базаҟны иаатит Урыстәылеи Аԥсни, Аахыҵ Уаԥстәылеи рҿар злахәу арра-патриоттә ԥсшьарҭа. Уи аусура шеиҿкаау ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ҩымчыбжьа рыла араҟа арра-патриоттә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит 200-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Урҭ алԥшаан арахь иаагоуп Урыстәылеи еиуеиԥшым ирегионқәеи Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни рҟнытә. Алагер аартраан аҿари аруааи рҿаԥхьа иқәгылеит абыжьбатәи арратә база акомандаҟаҵаҩ аполковник Игор Егоров, абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә хеилак аиҳабы Баграт Хәытаба, Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан Аԥлиа. Аҿар аҽазыҟаҵарақәа ирылагаанӡа ирыҭан арратә маҭәа, еихшан Урыстәылатәи архәҭа еиуеиԥшым аотриадқәа рахь. Дара араҟа рыҟазаара хықәкы хадас иамоуп аррахь ианнеиуа ибзианы разыҟаҵара. Апрограмма аҟны иҟоуп атеориатәи апрактикатәи ҽазыҟаҵарақәа, еиуеиԥшым абџьар хкқәа рхархәашьа дырҵара. Алагер аартра аҽны араҟа арра маҵура иахысуа Урыстәылатәи аруаа аҿар рҟазара дырбеит. Уахь иалаҵатәуп напышьашәалатәи аисра, еиуеиԥшым абџьар хкқәа рхархәара. Абри имҩаԥырго акрызҵазкуа усуп. Абри Урыстәыла иҟанаҵо, абри иахьа имҩаԥырго даараӡа ахәшьара бзиа иаҳҭоит, иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит. Арра-патриоттә ҽазыҟаҵарақәа хыркәшахоит август 29 аҽны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа хәыда-ԥсада ахәшәқәа риура азин змоу, насгьы аинвалидра змоу рхыԥхьаӡара ашьақәыргыларазы нанҳәа мза 25-нӡа дасу иахьынхо араион ахадарахь иадҵаалароуп. Убри аан ирымазароуп абарҭ адокументқәа. Иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы, аҳәаанырцәтәи апаспорт, аинвалидра шрымоу зыршаҳаҭуа адокумент. Инарҭбаау аинформациа аиуразы шәадҵаалар шәылшоит абри аҭел ала: 965 58 98. Аԥсуа телехәаԥшра ахәыҷтәы дырраҭара «Ашьышь-нани» аҟны шәырбара иалагоит аԥсшәахь еиҭаго иҿыцу амультфильмқәа. Ари аус аҟны ацхыраара ҟанаҵеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак. Уажәы ҳастудиаҿы дыҟоуп абызшәатә политиказы аексперт, ажурналист Милана Тәанԥҳа. Милана, иаҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын, аԥсуа бызшәахьы иеиҭажәгаз амультфильмқәа ирыхәаԥшуа ахәыҷқәа рықәра ахьынӡанаӡо, насгьы ари аидеиа зтәыда? Ишдыру еиԥш, иахьазы Аԥсны иҳамоуп имаҷымкәа Виачеслав Аблотиа еиҭеигаз, аус здиулаз аԥсшәахь еиҭаго амультфильмқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аурыс мультфильмқәа реиԥш Диснеи иҭнажьыз иссиру амультфильмқәа. Аха иҟалаз убри ауп, дара зегьы бжьышықәса инаркны 11, 12 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа роуп еиҳарак изызку. Шықәсык, ҩышықәса, хышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа, даҽакала иаҳҳәозар, ашкол қәраанӡатәи ахәыҷқәа ирызку, изызҿлымҳахаша амультфильмқәа ҳамаӡам. Иҳамазаргьы даараӡа имаҷуп. Убри ҳазхәыцны, раԥхьаӡа иргыланы абри апроект анхацҳаркуаз, убри ҳазхәыцит. Насгьы абри ақәра иаҵанакуа ахәыҷқәа еиҳа бзиа еицырбо, урҭ рыбжьара зҿлымҳара змоу амультфильмқәа ҳрышьклаԥшны, рҭаацәа ҳразҵааны иалаҳхит, еиҭаҳгеит амультфильмқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп «Ампыл ҷынҷақәа», «Поло лҩызцәеи», «Илахҿыху атрактор» уҳәа убас иҵегьы. Урҭ амультфильмқәа ҳаргьы даараӡа иаҳгәаԥханы, ҳазҿлымҳаны еиҭаҳгон, избанзар дара баша ахәыҷқәа ирызкӡым, дара арҵара-ааӡаратә ҵакы рымоуп. Абари амультфильмқәа реиҭагараан афинанс аганахьала ацхыраара шәызҭада? Уажәазын аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи ауп ацхыраара шҳауа, аха анаҩсан ҳара ҳгәы иҭоуп ҳусура иацҳҵар, убри аҟынтә аспонсорцәа адҳаԥхьалар ҳҭахуп. Хықәкыла абри апроект аџьабаа адызбалаз азусҭцәада? Аиҭагара аџьабаа адибалеит Џьамбул Жорданиа, уи атехника аганахьала аиҭагароума, абжьы арежиссура азуроума, иара инапы аҵаҟа иҟан, иара иоуп иҟазҵоз. Нас анаҩсан атекстқәа еиҭеигоз ҳара ҳаилак аусзуҩцәа аиҭагаратә гәыԥ иҳамоу аредакциа азыруан, абас еиԥш аус еицаауан Џьамбул Жорданиагьы ҳаргьы. Уи амультфильмқәа рҟны иҟоу ашәақәа рыбжьы рхарҵеит Лана Аԥшьлааи Саидеи Габниеи. Шәара експертк лаҳасабала шәгәы ишԥаанаго, абас еиԥш иҟоу апроектқәа, аԥсуа бызшәахьы аиҭагара, абызшәа еиқәырхара азыҳәан ҵакыс иамои? Абас еиԥш иҟоу амультфильмқәа реиҭагара ари даараӡа аҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар дара зызку ақәратә категориа иаҵанакуа ахәыҷқәа, убри убысҟаноуп дара раԥхьаӡа акәны ацәажәара ианалаго. Хықәкы хадасгьы иҳаман, ҳара абри апроект анхацҳаркуазгьы, ахәыҷы раԥхьаӡа акәны ацәажәара иалаго, иан лбызшәала, ихатәы бызшәала раԥхьатәи ажәақәа ирҳәара. Абриоуп ҳара хықәкыс иҳамаз, убри аҟынтә ари даараӡа акрызҵазкуа проектуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәаҩшәмыжьын уахатәи адырраҭара «Шьышьнани». Егьаурым макьана шәмыжьӡак, шәааила шәмашьа, ҳа иаҳҵароуп ажәа ҿыцқәа, иаамҭам шьҭа. Ҳеи, анкл ҷынҷақәа! Анкл ҷынҷақәа! Ирласны ишәысҳәар! Анкл ҷынҷақәа! Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, уахынла 21-25, ҽынла 30-33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.